Tia sio kwa ukaya kidogo. Ukaya heka rudana tuike kega muno ugamaiga wega ina cyo murugamite thutha wa ure muruga goke ayo the marugamite tuikare thi ayo the marugamite tuikare thi hora heka rudana tuike kahotho muno oriboru ro senator toya kongore tumashindane tumenya no kuhotana mwena wa mozo tuna MP wa Maua gatagate tuna Senator Joe wena mugeni witu wangi ndareke muri hoye ona mwana senator aremerero kuina muririkane we mugeni wake muririkane senator we mugeni wake na gwa mwana wakwa woro tuna one and only baby. Order. DJ in 3, 2, 1, 20,000. Quiero que quiera, me quiero ni quiera, se me tambora ne chuñuco. Quiero que quiera, me quiero ni quiera, se me tambora ne chuñuco. Na rĩu na ndagĩkĩra na gĩtĩo gĩkĩ kĩnene mũno makĩria ndĩrenda tũmũkenere tũmũnyitĩrĩri one and only Senator Joe. Wapi kelele ya Senator Joe yote? DJ na Samsung twende. Senator Murang'ani tunyuko motori matura iwe ituenda Senator Murang'ani tunyuko. Thank you very much MC. Atangulia wenzangu betie sawa na mheshimiwa wa Maua, mheshimiwa Mandeku Dalili, MC News Aratakwa Kenyaji Mwenore, MC Hidari wa Isharaki Ward, MC Muteti wa Kura Makuyu Ward, MC Chefman wa Ikurea Kahumbu, tuna MC wa Kabera wa Kamauha, Haneganyebuka sawa watoto waterere vitokwe na mukodo watoto waterere torugaga safasi watoto waterere fafa vitwe na dungi watoto waterere itwe na mwithikiri watoto waterere moko igwake waru wena ngea
kugo mbere mwitikira gutiga guthukia igongo soka Thank you. Asante. Thank you very much. Senator. Senator Wito Twaleta Mwana Makeria. Senator Joe Nyoto. Karibu sana. Women Rep Wito. Twaleta Mwana Makeria Mheshimiwa Betty. Betty sawa hamo na Mheshimiwa Wito. Mbunge Wito wa Maragwa. Mheshimiwa Mary wa Maua. Karibu sana hamo even the other MCAs. I wish to recognize your presence. They know again Karogeki. Now it's okay na Mwana Makeria. Nenda kumunyita ogeni our area chief Madam Diana. Area chief Madam Diana. Karibu sana nigetha tunyite ogeni officially they know again Karogeki. Mutigekera ko ora sipo wito Karogekega. Yitikera ko ora sipo Karogekega. Karibu sana. Asante sana, our honorable Senator John Nyoto, our honorable MP Mary Waithera wa Maua, our women rep Betty Sawa, aikari a Maragwa, muriaga inyuothe tumukumia Yesu Kristo, muriaga rege, wakubwa wetu, our honorables, karibu sana katika Nginda location, Murago sub location. Na kabla niende sana nitapeana apology ya our ACC Maragwa who is on the way coming. Na mbere yoguo nekwita chiefs araturutaga wera nao thini wa Nginda location. Karibuni hapa. Karibu.